tātou. O le lafu mamoe ua ia whangaina. I le suafa o le tama ma le alo ma le nganga pa ia. Ia vatasi le ali i maoto. Ia vatasi o ia malawanga. Ta oto ia i panga suanga o le taisu e sue. Ai tala tuu tā whaonga wa le tai o tutoa ma le langi mama. I lo utou ala whai mai manuia i le langi soifua. Tai au fesi la whai o lele o tō i tua o whatu toa lai o puava. E o whalo whatu ai le paia o lau a fionga whalo alongia le ake piko pō. Le wasenga le o staulanga. Paia o ti akono marif sosoani mautou whaletua. Ai mai se foi tamasa o le langi. Ia fionga i tamai tai sā. O ali i felela. Ai mai se le nuu whao staulanga ma le nuu wha perfeta o le atua. Wa tātou whātasia i le tai au fōu. E o whalo whātu fōi au waa ma ainga le toa whā ma le tāpua inga. Le paia o Samoa o tō whā whonga mai. I le tai au fōu a whai ai whale a lupo. Ma leo le puleanga Samoa a pia ma toke lau. E o whalo whātu ai i mātua ma whānau. O ainga o wō mau mea mamai i Samoa nei mātunua e mamau. A whio maia ma liu mai ma su mai. Tala maia ao. Ai le whangaloina le malutau e o Samoa. I lau tau whāwhonga mai. I paia whale anganuu, man paia whale malo, paia o le tala le lei wa whātasia. A whio maia tātou tāpua i le nganga ma le whamaoni le neitai au. Au avea ai le leo whale alupo le mtanga aluenga le ainga paia. E whaima leo le atua i le neitai au ma le nei aso. Le soifua manuia o lona nuu whātua tua. O le autua o le aso sā, whātala le lei lo ainga ma lo nu. Au tātou iai le nei tae au. E wilawa i le tele o mea le lei wa tātou saunia. Ai lape pea le lafonga i le soifua ma le tātou wola. A wao i tātou o le nuu e tumu i le angasala. O tangata e le whātua tua i le tele o taimi. O le mele tātou te to ele ma mamori tātou le whatawhaitau langa ke riso. I lo tātou loto salamo. Ina ia tātou ea i le whamanga longa le atua soifua. Ai maise ana whamanianga mo i tātou malawa. O le mea le tātou te tatalo ai ma le loto salamo. Sama
mai a te tātou le atu e o le manauma ma whamangalo mai a tātou ang sanu. A taitai atu I tātou le o lai whawawao. O le vinga I le atua I mea pito alunga. Le atua mamanae lo mātou whamoemoenga ma lo mātou mālosi. E le aise mea mātou te mawhai e au noa ma oe. Whesoswani mai ni mātou puleanga ma Samoa. Ina ia mātou muli muli a Keriso. Ai maise o mātou mātua ma whanau. Ina ia mātou ola whatatau I lau finangalo. O la mātou ole ngane nei ono Keriso lo mātou wali I.
o le folafolanga. Ma o mai le tusa e soto lo na mata upu sfulu ma leiva, folafola felafalafo I mai le foi upu e lua whaau le ono. O le matua, e whai o tau ma malo o si taulanga, ma le nuu mo au. E soto lo na mata upu sfulu ma leiva, folafola felafalafo I mai le foi upu e lua whaau le ono. Awana lātou o ese refiti, ma lātou o atu I le vao o Sinai. Una lātou tola wapi lea I le vao. Ua tola wapi ai I Saraelu I le laulata o le maunga. Na o tova ai atu I mea na whaia ai kupito. Na o awae ia te o tau I lungo a paau o a eto. Na o au mai foi ia te o tau ia te au nei. Fola fola, e whai foi o tau mamalo o si taulanga, manu pa ia moa, o upu ia e te tautala tuai I whanaunga Israelu. O le upu ale alii. Falanga, ma le tusia Paula ia rama lo na mata upu e lima.
Fola fola i mai i le foi upe ono. Whaawau i le foi upe se fulu matas. Susia Paulo ia Roma lana mata upe 5. Fola i mai i le foi upe ono. Whaawau i le se fulu matas. O le matua, ua le lei i tātou ma le atua i le maliu o lona alo. E matuafa o lai na lava i tātou i lona suafa. Awana maliu ke riso i ona po e tatawai. Ina o vai pea i tātou. O le sui o ia o e wha le matau. A ua whaali tino ina mai ele atua. Lona lava lofa ia te i tātou. Ina ua maliu ke riso masui o i tātou. Ina ua maliu ke riso a o tātou wanga salapea. Ina nei i tātou. A wā a whai ua lele i tātou ma le atua i le maliu o lo nalo. Ina o whai i tātou mona fili. E mātua wha o laina lava i tātou i lona soifua. O i tātou ua lele i maia. Ona lo tātou alia Yesu Keriso. O ia ua tātou maua mai ai nei leleinga. O le upu ale ali. Alleluia, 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 alleluia. Lata mai le malo le atua. Ina salamo ia mafatua tua. Ile tala lelei. Alleluia, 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 alleluia. Ia fatasileli ma outou. Ia fatasileli ma ole fola folanga le mangalia pai a mataio. No le matau pueiva. Fai o pue tolus fulu ono e o le tolus fulu malevalu. Si le matau pue se fulu. Fai o pumomua e o le valu. O le matua. Wa vala watu e ia on so e to se fulu ma le to lua ma awina atu i latou. Ua sila fia ia le motu o tangata. Ona muti vale ai leo lo na lofa ia te i latou. Ona ua lai loa i latou matu la fuaina. E pei o mamoe e le ai so latou leo. Ona fetalai atu ai leo ia i ona so. E tele le saito e sele-seleina. A o leo whainga luenga i to i titi ia. O lea i outou ai oi atu ai i le alii. E ana le saito e sele-seleina. Ina ia awina mai e ia, ni e ngā lulue i lana saito e sele-seleina. Ua walau atu e ia ona so e tō se fulu ma le toa lua. Ona tu atu le ia i a tei lātou le pule i a nganga leanga. Ina ia tutuli i a tei lātou.
Ma whamalolo I mai uma, ma mai ti ngā uma. O ingoa nei o le au apostolo e toa se fulu ma le toa lua. E mua simona e ingoa ia Peteru, ma ane te rea lo na uso. O Iakopo le atali o se petaio, ma Ioane lo na uso. O Filipo ma Patolomaio, o Toma ma Mataio le ao la fonga. O Iakopo le atali o ale faio ma Tataio. O Simona le kanana, ma Iuta le sekara, o ia foi na whalata ia te ia. Ua awina atu e Yesu o le neito se fulu ma le toa lua. Ua ia whetalai atu ia te i lātou. Aua tau te ui I se ala o nuese. Aua foi tau te o atu I le ai o Samaria. Ai le leo no tau o atu I ma moe o le aingo Israelu ua le iloa. A o tau o. I o tau ta lai atu ia whape atu. Ua lata mai le malo le langi. Ia o tau wha malolo I e mama. Wha tutu I e ua oti. Wha mama le pela. Tutuli I te moni. Ua maua fua e o tau. Ia o tau fua I fua I nātu. O le tala le leia le ali. Ia via e Jesu Keriso. E matango fie na ua, vai o I lātou o e au mai le tala le lei. Ewe Gelian. Le nupele nai o le atua, I le nei tae au, o wha autua le upo le atua, I le awina atu. Awa o le tala le whengai ngatuai, o le tala o tātou malama ai. Awa wa wala au le atua ia Israel. E tu iai a lātou le whaatala le leinga, pora inga se fulu. Fola ai e le atua. E whai o tau ma malo whaos taulanga. Manu whaatupu. Pe a whai tau te tausia polo inga nei. Mai au tau tala I atu inu whapau. Ma whai lo atu le atua moni, ma le atua e toa tasi. O le atua e tumu I le alofa, ma le alofa muti vale. Ia whai o tau ma e Wegelian. O le ngangana lea wha e leni e wha matala ai le winga fia o le tangata. Na te momolia le whiau. O lea le whiau. I le itu wha lea o Roma. O le tangata na te alu e wha leo. Ia se mea le lei wa tupu. Po wa whanau mai se alu ali. Po le a whanau fo tupu se atali o se tupu. Po wa manu malo ma se taua. Ona wha leo la ia o le tala lea. Ai wasuia le tala lea. Wasuia mai le whengai ngafou. A wā o le ekeri na le atua wa afio mai. O le atua liu tino tangata o lo nalo Yesu Keriso. Lea wa saufai Yesu ma mata atu. A tatou whaitaula le whaitaunga le nei ma mata itua. O le matau pue lima o le tuse le vangalia mātai. Lai whai mai ai whetalai Yesu. O te manao e whai o tau ma masima o le lalolangi. O te manao e whai o tau ma malama o le lalolangi. O ai tu ai ngana, o ai tu ai nganga nuu, o mea ia o lea e tau ma whai Yesu e whai loa ia te I lato. Lea lawa sila atu Yesu. Le matautia o le toi lalo, ma le toi lalo popo, ma le masiasi. Ai sea, a wawale a apa le tala le lei, ia I lato e tatau na apa iai. A wa apa le tala le lei, nga ia I lato e le tatau na ave iai. Ai sea, wa o le tu la fono lea. E mita Israelu le lato fatu atua. Ai masiasi lato le lato fati nonga e leo fati noina. O le ala le lefai mai se tasi o le profesa o John Halton. Lefai mai o le languages consumes the culture. The languages operates the culture.
whispering communications to each and one of us. Le mele le faina ya Yesu ile tala le lei. Ina ya momoli le ngangana mole anga nuu. E fa matala le ngangana le anga nuu. E fa iloa le ngangana le anga nuu. O le anga nuu o le tala le lei. Le e fa iloa e Yesu. E le ngatalo na muti vale. O le alofa toto a ano Yesu e ala mai le atua. Na mata ai le nuu fai mai e kalo fai. O le nuu atu la foa ina. Afa pela e fa pea Yesu o lo na alofa toto a ano. Lona winga e manao Yesu mo tato. Tato te mata i le tua i ngata o lo o iai lo tato si o manga. O le ale tato si o manga. E iai le tangata lai fia ola. Ai le yo iai le tala le lei. Awa o le sini o le whaatala le lei ngā Yesu. O le wha o le tanga. O le papa la na whaatala le lei ngā o le whaatuatua. A le malama la na tala le lei ngā. La na whaatala le lei ngā. O le polo a inga po le upu a le atua. O le alai wha o loa i le neita e ao. Ialo na nuu ai maisela na wa apostolo e toa se furu ma le toa lua. O le ngangana ma le anga nuu na tu ia e Yesu. Le wa apostolo iau toa wo ta watu ia i lato. Wa lata mai le maalo le atua. A o le ifaya Yesu le awinatu. Na mua fa iai. Sole va ai le tele o le saito e fia sele e toi titi le au fai ngā luenga. Le ame tātou te le whaoa i le te talo. E wala au i le ona le saito a sele ini. Ina ia wina mai i la tō. Ina ia mawhai o na sele ina. Vai foi la ia i le tātou aho. I le tātou whaatala le leinga Yesu. O le tatalo. E le ai ase si awala. O le awala le tātou te tāpena ina o le tatalo. Ai se a awale ngā ruenga le tatalo. O le whai taulanga. Le whai ngā taulanga le lefa mai Yesu iau tō wō. O le ngangana le wha ngā. O le ngangana o le whaatala le leinga. Wha malolo mai. O le alava le awala tau te whai. Ai awanga e kou o ese mai a Israel. O lava i tonu le tau loto i whale. Masalo ana whape whate lele upo le atua e whape mai Yesu. A oela le aposkolo. Vai mua lalo a inga. A whaiso kua lua, vai lau whanga. Mua ilo a inga. O na e alu le whasala lau le tala le lei. Sa moa malau tau whafufonga. E iai le whatala le lei ngā whale alupo e fia whailo atu. O le whatala le lei ngā whale alupo. O mea tau pisinisi. Wa tele lau whai pisinisi wa o mai e le kerisiano. Wa tele a sia e lo e afo. E whai ala tau pisinisi. E le kerisiano. La tau tele i loa le atua ta storu pa ia. O le whatala le leinga la whale alupo. Tō wha malia le tātou mālo le whai pisinisi. Tō e sila lava. E tō tele le au kerisiano a sia e te tau ana au mai. E whai la tau pisinisi. Wha le leia atili le tala le leia keriso. Ai leo le whai o tātou lotu ma tātou tapu a inga ai momoe. E leo ni lotu le aso sā. O le whatala le leinga le nā whale alupo. Tō e sila ifo wha mole. O le mātou tua lalo lea. A wā o le whatala le leinga le atua. Ia mapu fi le mulo na nu. E le ngata fo i lea. Ai a whasala lau le tala le lei. Lefa mai e sula wa apostolo o. Vai ai le maula le apostolo Paulo i a Roma. Au atau te mita i lau tau malosi. Au ai ngase le malosi faritino. Au wa maafua o na tātou le lei. Ona o le alo o le atua. O le mele te tau e mita ai Roma. Ai awata si ita. Vai whare upure whanga e avo le apostolo. Awa sa fai o tau mafilia le atua. Ai anei. Wa wha maangalo e le atua ma le lei tātou ona lo na alo o Yesu Keriso. Le nupele i nao le atua. I lau tau whafofonga e maise le tātou mtanga luenga. O le ala u whatala le leinga o fai.
Afa pe mai Yesu o na tangata Israelu. Lona winga lai fai mai Yesu. Fatala le lei lo ainga o lau whanau. Le va oe le tama ma le tina. Ai ata ua fiafi fale ainga. Ele o inale ta o tori fatala le lei. Le lava e valvorsia o le fau e le tama o le puleanga. Sa moa tatou toe fo i le fa vai. Let us take back to the basics. O le whaavae o ainga. O le tasi tolu le tae au ma le tasi tolu o le afiafi. O le lo salio. O tatalo maasani. Tātou te momoli ai o tātou ainga manai whanau. Walo fia sa moa i le le mawhauwhau o meo feso tainga. Wa sa tia whanau talu le le awa uina le leo i lātou le whaongaina o nei lava mea o telefoni. Le mea lea tatalo atuai. Matuai o Samoa matunu e mamao. Sila i lau whanau. O le ngangana ma le anganuu. E tautala le ngangana e momoli le anganuu. O le anganuu a Samoa o le vāwhera o loae. O le anganuu o le atua. O le alofa ma le alofa muti vale. Amen. Le nupele ina o le atua. Tātou tutu lai. E tautino atu lo tātou whātua tua. O te whātua tua i le atua e to atasi. Tātou whalongolongo i le upu o le atua. O i tātou alo na nuu filifilia mo na tangata whaalo alongia. Ia tātou whailo atua tātou manaonga ma manaonga o le lalolangi. I lo tātou atua e tumu i le alofa. O le tali le ali ie alofa mai. Tatalo mo le tamapa ia mo na uso e pikopo. Ma taitaio e kalesia ke risiano. Ia foa ia tule malosi ma le soifua malolo ina i le tino ma le anganga. Ia taitai ina le lafu ma moe i le wha maoni. I le ola o le wha tala le lenga o le tatalo. Awa o le wha oso fianga o le wha tala le lenga o le file mu. Ia foa ia tu nuu o le lalolangi e ala i le leo le kalesia. Malana wha tala le lenga. Mo le wha o la tanga o tangata uma. O la tātou, te talo lea i le alii ma le whātua tua lava. Lea li e alofa mai. Talo sia taitai o whainga malo o le lalolangi ma Samoa nei. Ia avea le ngaluenga o le whātala le lenga le au kerisiano. Ia whaaloloto ai lo lātou wha moe, ma ia whātupuina le manuia lau tele o tangata uma.
mo le pulenga anu mai tumalo o Samoa. O le anganga o le whaatala le lenga o le file mu. Ia pulea ma le ami o tonu, ma ia whaatupu le file mu moni o Keriso. Ia vaaya inu le malama moni o Keriso, ia la taufa i unga tonu. O la tātou talo lea i le alii ma le whaatua tua lava. Lea li e alofa mai. Tātou te talo mo i la tō lo whiangai ma whawhita uli o le olanga. O le whao sa whianga o le whaatala le lenga o le wha moe moe. O le manu malo o le whaatala le lenga o le koluse. A wā o lona koluse wa whao laina ai i tātou. Ia whaaloto te leina ma wha mawhanawhana i tātou i mawhatianga. O loo whianga i ai i so o se awala. O la tātou te talo lea i le alii ma le whaatua tua lava. Lea li e alofa mai. Tātou te talo mo i la tau o lo whiangai ma mai o le tino, ma whau ma le anganga. O le anganga o le whaatala le leinga o le while mu, ia whaatua tua ma le wha maoni, ma ia mapu ia ao le alii o la tau ma whatianga, i mai o le tino, ia iai le while mu o Keriso i o la tau ma whau. Ia maua le wha ma whanawhana i o la tau anganga. O la tātou o lenga lea i lea lii ma le whātua tua lava. Lea li e alofa mau. Ta talo mo ati nae ese o e kalesia ma le malo. O le fatu o le whaatala le leinga o le alofa. Ia whaasulu atu le na alofa. Ia whai ma malama o Keriso. Ia whapa ia ina ngā luenga o tātou lima, mo le lelei lau tele o na tangata. O la tātou o lenga lea i le alii ma le whātua tua lava. Lea li e alofa mai. Ta talo mo i lātou o loanga lelei mai i so o se awala. O le ngā luenga o le whātala leleinga, o le whaitaulanga. Ia whamanuia le atua ia i lātou. O lo oanga lele mai, ia tunu mamao ma Samoa nei. Ina ia awa nei ngalo le alofa, maanga lele ia i lātou o lo whao ngāina. O la tātou o lenga lea i le alii ma le whātua tua lava. Mo nai whanau o lo whamamalu aso soifua i le nei aso, o la whaele Cornelio, a toa lona tolu tausanga ma whanau uma o Samoa ma le Puleanga. E tele lava o tātou manaonga, ia talia maina o mea o ngā mo i mātou. Whātasi ma le whautua tatalo o Maria le tinao le kalesia. Si o alofa Maria, o le kalesia, wa ia te oe le ali. Mamania oe file upa, mamania oe Yesu le koro wani. Maria pa ia e tinao le atua, e tāru se mātou tātausa. Iona o nei me le tuasu mātou oti. Amen. A mātou o lenga leo no Keriso lo mātou alii. Amen.
Iau tau te talo le nupele nai o le atua, ina ia tali le leia la tātou nei taulanga e le atua le tama, e ona le mana uma. Ia tali e le ni taulanga e le lima, o le inga na mamalo o le suafa. A ngafo ia o tātou ia pai atua. Le ali e le atua, i le nei a reto ma le waina we fo aina mai ai mato, o se tau maftanga mo le tino ma le anganga, ia whawhauina lo matou malo sine nei tali suang, ma ia matou maua ele soifua malo roina o le anganga ma le tino, o la matou o le ngale nei ono keriso lo matou wali i. Ia fatasi le ali mautou. Ia fatasi o ia maloanga. Nasi e ia o toloto. Watasi ai aso ile ali. Ia tatou Irani lo tatou atua. Le tamai o le atua soifua whawawau mai au le malosi malawa. O se mita mitanga whai ai moi mātou le whaftai atu ia te oe alatu ia Yesu ke riso lo mātou walii. I lona koluse ma lona to e tu, na whasa o loto i nai mātou e ia mai le angsala ma le oti. Ma ua valawi nai mātou i le tamali anga, le ua vea i mātou o se lanu filifilia, o se tofi o si taulanga tau tupu, o le mālo pa ia, o se nuu ua lautongia. Mātou te whailo atu i so se mea au ngā luenga mamana, a wawa e valawina mātou mai le pong sai lo lava mala malama o fongia. Mao le ala lea mātou te whātasi mau angelu mai le langi e whailo atu lo mamanu. Ma mātou a waila latou pese whaitu mau o lo vi inga.
are holy indeed, the fount of all holiness. Make holy, therefore, this gift, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. Au le tuina atua ia I le oti, se oti na ia tali e lona lava mali, kango ia I le areto ma vatu ia te oe le whaptai, na tofi ia le areto ma vatu lona au so o ma le whape atu. Ina aftangofi iai I auto uma ma ai iai. O lo tino le nei o le a foi na atu mo outou. Ina ua mai ale tau mawhtanga. Tango fo I le kālise matoa watu ia te oe le whawhtai ma le vi inga. Watu le kālise lo nau so o ma le whawhpe atu. Ina aftango fia iai o to uma ma wheinu mai ai. Le kālise le nei o lo toto o le whenga inga fau ma le whawavau. O le a wha maringi ina ia mo o tau mtangata uma. Ina ia wha mangalo ina ai ang sanga. Ia o tau whaia le mea nei o le wha manatunga o a. Let us proclaim the mystery of faith. Maliu malona to e tu. Ma tau te momori atu ia te oe, le tamai. Le nei areto le ola, ma le nei ipo le wha o le tanga. Wa mātou whaftai atu ia te oe. Ina wai aloa ia I mātou e tutu iau luma ma au natu ia te oe. Soa soani mai ai mātou uma o e wa mautu whaanga I le tino ma le toto ke riso. Ina ia whātas tasia I mātou le maftanga e tasi e le nganga pa ia. Le ali ie, Ie mana tua lau e kālesia I le lalolangi atoa. Ina ia mātou ola I le alofa whaatasi ma leo se furu ma le whaaro mātou tamapa ia. Mo sese vito lio le mātou e pikopo ma le tua inga sa uma. Le au no favoto ma lo nu whaatua tua ua poto poto nei. Ai maise I lato uma ua mātou tatalo atuai. Mana tua na yo mātou mātua pele o uso mātua whaafine. Ko iatu lo lātou malolonga ma le whamoe moe le toe tua. Ie taria I lātou whātasi matangata malili uma I le malamalama la ua fio. Ie alo whamai ate I mātou malawa. Ina ia mātou au ngā mātou te awai whātasi le ola e whāpavau. Ma Maria le tina tau pou le atua. Iosefo pa ia lana tāne whātasi ma le wā apostolo. Le ainga pa ia lo mātou surufanga ma le au pa ia atoa uma. O e na lātou whātau nuina lo whingalo I tupulanga uma, mātou te whia vivane ne whātasi mai lātou I lawa whio, e a lātou I lo walo I Yesu Keriso. Le ta mama mana e ono ia whātasi mai ana ia te ia, I le mafutanga le anganga pa ia. O le vinga man mamalu atoa wai la wafio, I le whavavau lava.
mautu e ala ia onga pa ia mpeilu whamalo si e tātou e te talo atu. ai mātou le ali e mai le anga o mama fo ai mai le file mu yo mātou asu. I lo alofa muti muti vale fa sao i mātou mai le anga sala ma pui pui mātou mai atu ngalunga uma. O mātou fa tari tari atu ma le fa moe moe fia fia. Mo le fio mai o le mātou fa ola. Yesu Keriso. Keriso nei fai atu la wa apostolo. O te tuatu ia te outou lo filemu, o lo filemu o te fua ia te outou. Awane ia sila sila mai ia mātou angsala. Ai o le fatua tua la weka le sia malo fangia, fua ia te ia le filemu ma le tasi o lo malo, o oe wa soifua mo le whaavavau lava. Amen. Ia tuma o pēr ia te outou uma le filemu o le alii. Ia whatasi o ia maloa. Tātou whailoa nei le whailonga o le filemu o Keriso.
Pauta i le tamai māmoe a le atua. Pauta i le wawesea ngasana le lalolangi. Manuia lava auta uma ua walauria le tali suanga le tamai māmoe.
Alo. E ali e ia vea nei sa kalameta matari suanga mawhatino ngā toa la we ka lesia. O le mawhtanga tasi ma le file mu e peo mwhasino i ai. Whamanuia Samoa ma lau puleanga o lau mtanga lueng. I mātua ma whanau mai ngai Samoa nei mātunu e mamau. O la mātou o le ngale nei o no keri solo mātou wali i. Tātou tutu lai mo tātou whamaniang. Ia whātasi le ali i mautou. Whamanu i autou e le atu e o le mana umai le sua whare tama, ma le alo, ma le nganga pa ia ma ia maningi pa ia te autou nei o i le whawawau lava.